Hola maquineros, ¿qué tal? ¿Cómo estáis? Bienvenidos a un nuevo vídeo donde vamos a hablar de mi torno. Es un Belfex 520C algo más, 520C TME, y este vídeo va a ser como el anterior que hice sobre la fresadora. Os voy a decir cómo venía de serie, qué cosas le he cambiado, le he modificado, qué hay que comprar para poder empezar a usarlo, qué debéis tener en cuenta, cuánto puede hacer de profundidad de pasada, cómo me ha ido con él, si estoy contento, si no, y todas esas cosas. Espero que sea interesante, así que vamos a verlo. Bueno, aquí tenéis el torno tal y como lo tengo ahora. Como os podéis imaginar, antes no tenía los motores para el control numérico. Para empezar, me venía... Esto se lo he puesto yo, no sé dónde lo saqué, creo que es un trozo de metraquilato, lo doblé con la pistola de calor y le di esta forma, parece suyo, pero en realidad lo hice yo porque venía con esta chapa negra que cubría todo esto. Y claro, desde aquí, que es donde te interesa estar para que no te salten las virutas, yo no veía nada. Entonces, primera modificación que le hice fue esa. Después, esta lamparita. Esta nada, la reciclé, es una lámpara que lleva aquí una pinza normalmente y se pone en las mesitas de noche. Y la reciclé, la puse aquí y la verdad es que ha quedado bastante integrada con su interruptor. Y también lo considero algo fundamental. Si trabajáis tanto en manual como en control numérico, esto hay que hacerlo nada más empezar. Y antes de enseñaros qué es lo que le he puesto, vamos a ir aquí, vamos a ver qué es lo que le he quitado. Este armatoste de hierro fundido es donde iba el maneral para mover el carro. Lo desinstalé de aquí. Porque esto, bueno, en principio se movía, cuando yo movía el maneral, pues el carro se movía gracias a esta cremallera que iba instalada aquí. ¿Veis los taladros? Y la pintura, que lo pintaron después de poner la cremallera, por lo visto. Entonces, bueno, el movimiento del carro era mediante cremallera en su momento. Claro, esto la verdad es que tiene unas holguras aquí bastante. Pero bueno, para trabajar en manual, como vas corrigiendo, típico backlash, no te importa tanto porque ya forma parte de ti, de tu ser, el backlash, y lo vas corrigiendo cuando vas mecanizando manualmente. Así que bueno, podía valer. Yo he mecanizado bastante manual y no tengo queja. Este sistema es el que lleva en muchísimos tornos y es lo más común. Luego llevaba un usillo que es este, porque todo se sincroniza mediante estos engranajes para hacer las roscas. Yo ahora he quitado esto y como mi cabezal de momento no se puede controlar, no puedo saber cuántas vueltas da y meterle un input al match 3 de momento, pues no puedo hacer roscas. Así que ahora este torno no hace roscas, chavales. Antes sí y ahora no. Entonces, este es el usillo que llevaba. Esto es lo que conectaba el usillo con por aquí detrás. Bueno, os lo voy a abrir para que lo veáis. Aunque no tengo mucho espacio. Por este agujero de aquí es donde venía este eje. Este, que va unido con el usillo. Entonces ese eje mediante el engranaje pues engranaba con este otro engranaje y aquí podíamos ir cambiando ruedas según la tabla que está aquí. Era una tabla para hacer roscas. Pues según esa tabla íbamos cambiando los engranajes y hacíamos las roscas. Esta es la misión por correa. Allí veis el motor. Allí ya va a la caja de cambios que está aquí dentro metida. Y aquí esto sí lo sigo utilizando a día de hoy. Hasta que le ponga un cabezal con variador de frecuencia, pues utilizo aquí estas velocidades, cambiando las palancas, son solo para eso, no tiene palancas para roscar ni nada. Así que nada, esto es todo lo que le fui quitando, esto ya no me hace falta porque ya no rosco, esto es lo que conectaba el usillo con los engranajes, la cremallera fuera, y esto que nada, tenía también su palanquita aquí para que subiera esta especie de media tuerca, lleva una excéntrica por aquí detrás, a ver si la encuentro. Esta de aquí, esta excéntrica, accionaba esta media rosca hacia arriba, entonces entraba en contacto con el usillo y desplazaba el carro. Así que bueno, eso es todo lo que le he ido quitando para poder dar paso aquí al control numérico, que os voy a explicar un poquillo. Pues bueno, le puse un usillo para mover el carro Z, justo en la misma posición, con este rodamento, en la misma posición donde estaba el otro que desplazaba el usillo. Entonces aproveché, aquí le hice un nuevo asiento para este soporte de rodamiento del típico kit de China
de todos los usillos estos de bolas. Pues le puse ahí el rodamiento, su coupling, le hice este soporte. Os enseño por aquí. Taladré el torno, lo rosqué, le puse el motor NEMA 34, creo que es de 1200 onzas por pulgada, lo cual, pues sí, es una burrada. Este es el motor que tenía pensado para poner arriba en el eje Z de la fresadora, así en sentido vertical, pero al final, pues como allí lo dejé así, porque me dio pereza cambiar por dentro todo el eje para meter este usillo que lo tengo por ahí, pues al final aproveché este motor de aquí. Así que bien, con ese va más que sobrado, se desplaza, ahora lo veremos, muy rápido y muy bien, muy contento con eso. Y luego para el eje X, pues nada, un NEMA 23, creo que este es de unas 225 onzas por pulgada, lleva una reducción de 2:1 y este usillo es de paso 2. Es un usillo normal, trapezoidal, como ese, pero mucho más fino. Y también tengo en proyecto pendiente cambiarlo por uno de bolas sin backlash, porque ya estoy viendo que me está pasando factura bastante, porque además en los tornos este carro es bastante importante, porque cualquier holgura que tengamos, backlash o falta de precisión, al trabajarse en diámetro, si tienes 0,1 milímetros de falta de precisión, pues en diámetro van a ser 0,2 milímetros, así que se multiplica por 2 cualquier error, y por eso lo quiero cambiar. Entre otras cosas, porque lo quiero hacer un carro súper largo. Voy a tener que inclinar el torno a 45 grados para tener un carro súper largo, para poderle poner un montón de herramientas y poder hacer cambios de herramientas así, rapidito. Así que a eso le tengo bastantes ganas, pero de momento no me da la vida para tanto. Y bueno, voy a enseñaros cómo se mueve, y cualquier duda que tengáis, ponérmela en los comentarios y voy respondiendo, que yo creo que es más práctico. Os dejo también las especificaciones de este torno aquí en un ladito, para que veáis cuánto puede tornear, cuánto puede... Este es el modelo. Curioso que pone ahí de Barcelona, España. No sé si será Made in Spain o Made in China, ni idea. Y bueno, en cuanto a más temas de electrónica que le he ido poniendo, pues aquí le he puesto esta plaquita atornillada, no me acuerdo cómo, vamos a verlo. Ah, mira, pues con un angular. Ahí directamente a la bancada le he puesto un botón de emergencia, le he puesto este límite de carrera aquí, le he puesto aquí también otra pletinita para poner este límite de carrera que no está puesto. Si os cuento la razón flipáis, es que no tengo tornillos de este largo, siempre se me olvida comprarlo, suele pasar. También tiene aquí otro botón de emergencia y aquí el otro. Con eso ya va andando, deseando de ponerle el control en el motor del cabezal para poder hacer roscas, etcétera. También me gustaría hacerle una cabina, para que no me salgan todas las virutas, que se líen aquí unos follones por el suelo, que no es normal. Poco más os puedo contar, estoy muy contento con todo, con mi lamparita, Hostia, como quema tú. En cuanto a los accesorios o herramientas que uso con él, pues vamos a ver, aquí tengo súper bien colocadito, muy lean manufacturing. Y aquí tengo este portabrocas de 1 a 16 milímetros, MT2, aquí lleva MT2, y si quitamos el plato, dentro lleva MT3, ¿vale? Y este MT2. Y nada, luego aquí tengo un montón de chuches. Por aquí hay cositas que he comprado con pensamiento de hacer sorteos incluso. Cuando compro cosas en AliExpress ya las voy comprando de 2 en 2. Y aquí tengo, bueno, pues en mis cosas. Termómetro láser. Estamos a 32 putos grados en el taller. Madre mía. Madre mía. Para las revoluciones. Esto no me acuerdo. Al reloj comparador. Un nivel digital. Aquí herramientas para el torno. Brocas de puntear. Conos para hacer contrapunto. Para roscar. Brocas. Insertos para la nueva herramienta que me compré, muy chula. Está muy guay esta mano. La única pega de esto, que a veces esto lo dejas abierto, en plan a lo mejor así, y empiezas aquí a tirar virutas y venga, y cuando miras hay aquí una liada que, pues eso, ¿sabes? Pero bueno, teniendo cuidado. La electrónica está ahí, está súper mal, porque ahí le caen todas las virutas. Un día va a pegar un pedo de eso que no es normal. Así que como está también ahí provisional, tengo que meterla en alguna caja un poco más aparente y aislada,
Ya a ver dónde la pongo. El PC lo tengo ahí, que es el que comparto con la fresadora. Y poquito más en cuanto a accesorios y cómo me desenvuelvo. La pantalla es la misma que la de la fresadora. Ya visteis en el otro vídeo que se gira para usarla en una máquina o en otra. Y eso es todo. Y bueno, voy a encenderlo y veis qué tal se mueve. Ya tengo el código, lo he escrito a mano, así en un momentito, me lo he dibujado, lo he metido ahí línea por línea, supongo que va a salir bien. Y voy a hacer 8 casquillos para la cabina de mecanizado que voy a hacer para la fresadora, y así veis cómo va el torno y mata 2 pájaros de un tiro, que tengo que hacer aquí un montón de cosas para que esto pueda seguir adelante y si no, no saco tiempo. Así que vamos a ver qué tal, a ver si salen los casquillitos. Bueno, pues aquí está el casquillito. No sé lo que ha tardado, pero yo creo que menos de un minuto. Así que voy a hacer... Necesito 8 de estos para las puertas. La idea de esto es que deslice por aquí. Este va a ser el raíl que voy a poner para abrir y cerrar las puertas. Y aquí es donde voy a sujetar el metraquilato y voy a atornillar aquí la puerta para que corra. Ya lo veréis. Cuando haga el vídeo de la cabina de mecanizado lo veréis. Vamos a ver ahora en aluminio con esta cuchilla de tronzar. Me gusta bastante cómo funciona. Así te haces un anillo bastante rapidito. Y ahora vamos a ver en aluminio qué tal va haciendo pasadas. Más o menos yo creo que este torno está bien hasta unas pasadas de aproximadamente unos 4 milímetros en diámetro. O sea, 2 milímetros de profundo en aluminio. Para que os hagáis una idea, por si luego me preguntáis cuáles son las capacidades. Vamos a ver. ...2 milímetros en diámetro, 1 milímetro en X.
4 milímetros en diámetro. Bueno, yo creo que ahí habéis podido ver cómo se desenvuelve. 4 milímetros en diámetro y bueno, ya el motor se nota que está haciendo trabajo y todo. Es en aluminio, en acero con 1,5 milímetros en diámetro ya va bien. Bueno chicos, pues este es el torno del que dispongo aquí en el taller. Espero que os haya gustado. Cualquier duda me la ponéis en los comentarios sobre algo que no haya explicado de sus capacidades, por ejemplo, o cualquier cosa. Lo que tengo pensado a futuro es lo que os he comentado de ponerle un carro para poder hacer cambios de herramientas súper rápido. Creo que es bastante más fácil ese tipo de carro lineal, donde están todas las herramientas puestas, que un cambio de herramienta de revólver que necesito accionamiento neumático, frenos, embragues, programación un poco más seria. Y bueno, tendré que ver por qué camino tiro. Si me queréis hacer alguna recomendación al respecto, pues ya sabéis, también en los comentarios. Y bueno, nada más, también deciros que hay veces que no me llegan los comentarios si hay correos electrónicos de por medio, o no me deja contestar. Hay algunos suscriptores que ya me han pedido ayuda para sus proyectos y no he podido contactar con ellos. No sé si es que hay que tener un maná especial en YouTube o unas visitas o algo para poder hacerlo. Pero que sepáis que hay una página web que está muy en bragas todavía, no hay casi nada. Pero está hecha y se puede enviar formulario de contacto, es maquineros.com, es súper fácil. No sé cómo estaba libre ese dominio, la verdad, cuando lo vi dije, joder, maquineros.com. Me venía de lujo, ni siquiera le he puesto el CNC, ¿sabes? Ahí, de sobrado, maquineros. Así que nada, meteros si queréis y me enviáis ahí formulario de contacto y ahí sí que os puedo contestar por mail bastante mejor. Cualquier cosa me la ponéis allí, cualquier sugerencia, pregunta, ruego, lo que sea relacionado con el mecanizado, claro. Así que bueno, eso es todo por hoy, un saludo y suscribirse por favor, esto debe de crecer. Hasta luego.